Kkseɣ-as yal ass. Ah, c'est pas la peine. taḥanut akka. Deg l'argile, akka, préparé. Après, machine-agi, ur is-qqaren. Voilà, voilà, i txedmeḍ, tettwaliḍ. Après, ad tesserseḍ s l'étagère, ad tejbed ciṭuḥ, ad tili ciṭuḥ, après, ad tili ciṭuḥ tekker, toujours, tettuɣal ar attan ad tt-id-turiḍ, ad tt-tfiliḍ, ad tt-tfiliḍ, ad s-tekkseḍ ad tt-tfiliḍ, ad tuɣal akkagi l'assiette normale. Melmi tekkaw akkagi, ad tt-teǧǧeḍ akkagi 4 jours, 5 jours, melmi tekkaw, ad tt-terreḍ ɣer lfur, ad tt-terreḍ ɣer lfur, ad d-teqqed yiwen ubrid, ad d-tuɣal en biscuit, tuɣal akka d tazeggaɣt, en biscuit, melmi d-teffeɣ tura akka en biscuit, ad tt-tessefḍeḍ, ad s-tekkseḍ aɛeṭṭar-nni sufella, après ad tt-tdekkureḍ. Hada ya. Bon, Ǧilali. Ǧilali, bon, nekki i d-uxxam. Ḥamla, lecgul fell-a, xlaṣ. Après, aql-aɣ nxeddem deg-s. Ata, asteɛli stagiaire dinna. Wigi d arraw n weltma, xeddmen dagi, xeddmen tiyagi. Ata la ttxedmen lwaḥid. Izwir Lḥusin. Lḥusin. Izwir Lḥusin. La métier-agi dayi. Salim Zura s lefɛar-agi. Akken cehṛ, lḥemdullah.